Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod kayo alumar. Idintero paginian ken uray di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas masamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agkimek tayo kakailian. Tapno maamuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway. Iti ya programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko. Adumanon ka diri masiknan. Damdamag ni Berto. Nagasat ngal daw ti Biyernes kakailian 7 apo ti mabilang idi bulan ti Hulyo 2023. May danong ka na kayo ti programa Damdamag ni Berto. Dati apo ti pagayam yun ni Robert de la Cruz para iti may isang oras ngayon kampanang idasar ken ni SK Chairman Maki Paulino Agustin kadwata iti technical control kada iti damag nga mumi apo nga manginformar kada tayo amin na sa pada ken kastamit ten pakaadalan gagayim ken kaabsat. Dito apo iti damdamag ngayon tayo dasar dito pangukuman na po nga magkinigem iti nabati nga kaso ni dating Senador Leila de Lima naginhibit. Idi kalman ada deti rimwara po nga apela ti biang ti digitag pampanday linteg iti United wenno biang ti European Union EU gagayem kaabsata nga nay-address kada presidente Ferdinand Marcos ken ni DOJ Secretary Remulla nga mawayawayaanen ti senadura papagayam. Okay? Idi sabali pa nga damag China binabalaw na ti Coast Guard ti pagiliante nga Pilipinas gapu iti may pagarup nga panakaharas wenno panang haras ti China Coast Guard ejay iti biang ti Philippine Coast Guard ejay ayungin siul papagayam ni Secretary Remulla pagsungbatan na kano apo ti NBI gapu iti panagpaspasala na iti saan nya nasayaat iti panagtitipunda malaswa kunada iti Tagalog gagayem ken kakabsat DOJ Secretary awan ti plano na nga agikat iti takem. Iti sabali pa nga damdamag nga dito dasar iti dito nga aldaw Pinoy digiti Pilipino nga awanan ti trabaho bimaba iti bulan ti Mayo 2024 posible apo nga pannakarik tayo iti kapupudutan nga temperatura gubway ti El Nino gagayem ken kaabsat ken padaanan nyo apo amwen tayo apo dito baro nga picnic ground ejay Kaliwet Libung gagayem kaabsat nakadado na po nga tao digitay mga presyar ti kinadalos kinapintas iti pannakarami digiti cottages papagayam so nga madamdama makain naman tayo abot information officer ti RIC nga ni Mama Minda Quebral Pulidario manibo na po iti ilit ti Bakara wenno Kaliwet Libung gagayem ken kakabsat. Okay? Digito ya po digiti nakasagana nga idasarmi kada kayo iti lasod ti may nga oras para iti programa Damdamag ni Berto. Daytoyen tinor-oray digiti gisem kaditi daan na lugan wenno digiti mauawagan iti vintage car. Naglukaten ti DRT Auto Restoration manipo diti multi-awarded nga tagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga aramiden dati panakaisubli ti husto ala nga ti lugan nyo manipod tawen nga rimwarti modelo na. Eksperto di kalidad nga trabaho manipod kalid empleyado. Malaksi ti data ijaya na pa iti panakatarimaan dagiti modelo ang lugan nyo itinayin kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration maniko diti kadaanan aging ganin ni kabarwanan na modelo inda atensyonan. Ngarod kakailan mapantayon iti DRT Auto Restoration. Kukwakin matmatunan ni Mr. Danilo Torres tinangyalat iti kangatuan nga pamadayaw iti kaudyan nga MIAS 2022 wenno Manila International Auto Show. Masarakan ti DRT Auto Restoration iti Biak na Badui Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok
at nakatikim ng King Galitos Lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assist you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! Okay, tuloy po ti programa tayo, Damdamag ni Berto. Iti kalabes, gagiyim ken kakabsat na inauguraran dito baro apo nga picnic ground dito Kaliwet Libong, Bakara, Ilocos Norte. Amuyo na minsanen nakapanak na dito nga lugar. Napintas nga lugar apo, gagiyim ken kakabsat. So ijay na establishar apo dito cottages, tapno mausar para ka dito ay picnic goers, kakabsat ken gagiyim. Naamuan tayo nga dating pasilidad ket anan na i-turn over iti Rural Improvement Club wenno RIC bari isuda iti bali isuda apo ti mangimaniher iti detoy nga nasao apo nga picnic ground baro nga picnic ground dita Kaliwet Libong, Bakara, Ilocos Norte. Gagiyem ken kabsat aglimlimeng apo nga napintas nga lugar nga mapan pagpiknikan wenno papanan digitay mayat nga agdidigos gagiyem ken kabsat ken ado di kita mga prisyar, ado di kita nakasarsarita kon nga nakapadasin na nakapan apo aprisyaren da apo ti kinadalos, kinaurnos ken kinapintas. Di kita naarami da po nga cottages together with the other facilities kakabsat ken gagayem nga may sa deti apo karitay amok nga daywen di kita picnic goers no napintas apo ti pasilidad nga mausar kasi agbayad da gagayem ken kakabsat good afternoon, Ma'am Elis Tamayo, dito Bakara, Barangay 16 Bakara, baka da plano nga mapantay mapantay pumasyar ijay Kaliwet Libong. So akin ni apo information officer ti RIC Rural Improvement Club ni apo Minda Quebral Polidario gagiyem ken kabsat tapno makainuman tayo no ana digitay plano da apo para iti panakamantener tinapintas nga lugar para kadagitay picnic goers and at the same time siguro livelihood dito yan apo ti barangay and at the same time tibiyang ti RIC Rural Improvement Club gagayem ken kamsat kimsan temit makontak ni apo information officer ren ni apo Mindan gagayem ke kabsat tay sukumat ti pagdamagan tayo maipanggep iti daytoy nga ado dati je apo nga facility ti pasilidad ti barangay nga maday di problema da ada digitay mapanagiburburak ti bute kada mataktakaw digitay bulb sisod na kadano ki JD nga napan naging interview ken ni apo kapitan at the same time ni apo kagawad gagayem ken kabsat iso nga malagip ko itata gaputa nakitak DJ nga lugar talaga nga napintas na dalos or idi pa DJ lang hindi nagbalin nga problema apo so tata hindi na maginapo ti pintas deto nga lugar iso nga kayat ko nga i-feature tapno ti kasta maamuan ti publiko ken amuan tayo digitay wagas kooperasyon ti tao especially digitay lumugar para iti panakamantener ti nasaong ground kakabsat ken gagayem. Okay, agsubli na ito apo kalpasan digito
JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka di balayo, when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asirig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building Subarod paset ti barangay 50 Butong di siyudad Tiluwag. Asirig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales magatang iti JAMR Construction Supply. Okay, tuloy-tuloy. Gagiyan kang kapsat. Okay, ada na buti linya tayo ni Ma'am Minda Quebral Polidario, ti Information Officer ti Rural Improvement Club dita Bakaray, Ilocos Norte. Kas ko nakitayan napintas. Dita pa gayama po nga maselebraran dati kasangay ti madaydayo nga Apo Mayor Honorable Nico de la Cruz. Gagiyan kay kapsat into no malem. Apong kakailan. Okay, Apo Information Officer Ma'am, Apo Minda, naimbag nga pangaldaon, naimbag nga malem mo. Thank you, ititid mo agundaway di programa tayo damdamag ni Berto. Good afternoon, Ma'am. Good afternoon, sir. Okay. So, naipakumit ka da kayo, itibiyang ti Rural Improvement Club, deti picnic ground, dita Kaliwet Libong, Ma'am. One, sir. Okay. Okay, so ana digiti ano yo, akem yu ita ka detoy, dakay ka diti napusgan nya mang mantener, mang kita iti mapastrek wenno kaha, deti kaha ti grupo Apo Quebral. One, sir, dati nga min, sir, kasla programa mo lang ita munisipyo no ka dito ni Apo Mayor. Tapos naikuan sa kani Dr. Clemente Galisa, then naikomite ta kani Presidente RIC Maribeth Yumang Dadis. Sir. Okay, okay. Okay, so kasano ti panagyan nyo? Is this pure DJ kita or mapastrek sumrek amin iti RIC? Ma'am, when at the sir ti barangay, at the sir ti munisipyo, how's that, ma'am? Han, sir, bali dito kat ada percentage ti barangay, ada mapanta RIC, then mapaninta maintenance, then maikat DJ bayad ti kuryente no kan, sir. Tapos DJ mabati kas iso ti pagbingayan DJ agbambantay no kan, sir. Okay, okay. How come nga dito iti naka-establish ran dito ket adumit digiti lugar, adumit digiti addat beach na nga adu digiti coastal barangay iti biyang ti Bakara. Ada kadi ada kadi nang qualify iti nasao nga lugar uno dita lugar yo Apo Polidario. Dati ngamin, sir, ti makasungbat talaga. Data, sir, ni President Yuma Maribeth Dadis namin, sir. Kasi iso na ti kasarsarita ni Dr. Clemente Galisa, idi, sir. Idi, naiyaw lo karanda, idi ti budget, dito panggap, dito livelihood program. Okay, okay. So, ti nausar nga pundo dito, purely, aga po iti biyang ti munisipyo, ma'am. Unsan, sir, kasi isumuti na, bagay di nga mabadgetan ka no, dito, sir. Okay. Hindi. Yes, yes. Sir? Yes, go ahead, ma'am. Go ahead. Kasi dito kami ni sir, bago kami naikasta, programa dito, ada pinapirmaan kami ni Apo Presidente nga kasla project iti dito nga sir, dito bed huts and facilities na pinagpirma kami amin nga RIC, sir, tapno maiwan kan dito nga programa. Kaya ni
presidente ti nagpapapirma ini sir tapno maipatakder daytoy nga establishment to sir. Okay. So effort ni Apo RIC President dito nga banag nga pinatganmet tibiyang ti gobyerno municipal headed by the Honorable Mayor Nico Apo Lidario. Han sir, parang true ni Dr. Clement ngamin daytoy sir then ibaga ko ni Apo Presidente. So nga hang ko ngamin amo amin sir DJ Castana kasi ni Apo Presidente Betty Mang Daddy si Suti nakimiting ngamin idi sir. Okay. No Jack Ito kasar-sarita ni Dr. Clement Galisa. Okay. No Jack Mariro, ada din dati nga pasilidad ti barangay dita. Nakadano nak nga dita idita ada problema gapo iti kasla dita maalala nga bumbilya kada agiburbura kini botelya. So ana dita aramiden ti RIC kas nakaipakumitan na tapno ma-secure dito nga lugar. Apo Polidario. Dito sir, itatangan na yawat kada kami dito sir. Bali, bambantayan milata sir. Everyday nga bambantay kami nukan sir. What about night Kasi time? nakita mi dayjay silaw, lukata mi dayjay danom, dalusan mi, piduton mi amin nga basbasura nukan sir. Tapno ma-maintain mi dayjay cleanliness na nukan. Okay. Itirabi imam, ada tao yu dita? Agrabe kami no, mga sir, lalo na no, adati agpipiknik sir. Bambantayan mi paila na 9 o'clock. Okay. So until 9, aging ganat alas 9 tirabi DJ operasyon tinasaong di picnic ground. Un sir. Okay. So after 9 dapat mapagawid amin na taon. Un sir, awan lakit di sir overnight. Agawid kami mutnukan sir. I-recommend amin nga DJ Silaw, Danom, Kantay Portalet, tapno hana masarap di kita outsider no kanser nga pagdidigo no kwa. Okay. Okay, so kada gitoy, kumusta ti daloy ti tao nga umay kada ito nga lugar kasi ado di kita nakadamagak nga apresyaren dati kinadalos, kinapintas di kita na arami da cottages, Apo Polidario. Napintas sir, napintas. Ado ti ado mo ti agpipiknik no kanser kada itoy mangrugi tayo lang amin sir. Okay. Mabalin maamuan para it information di kita dumdum nge gagbuybuya kada tayo. Ti rate di kita cottages, ma'am. Dito'y cottage mi sir, DJ small, iso DJ nga 600. Din DJ big, iso DJ 800 no cancer. Dan ma-accept mo DJ overnight kan sir, nga depende DJ rate na no cancer. Sa bali nga sa sir. Kasi ada agbantay nga tanod ken ada kami nga RIC ken barangay official no cancer. Do we have shower rooms, ma'am, dita can comfort rooms? One sir, kompleto sir. Ada si CRT pang babae, CRT pang lalaki ken ada shower room sir. Okay. Okay. Ada silaw. DJ elektrisidad open nyo usaren digiti kasla kumaagi-saksak da iti anyaman dita or let's say ag-charge awan ti extra charge no agusar dati kuryente Apo Polidario. Jak amo sir kasi digiji ngamin ag cottage isudat ti ag cottage ken mabalinda ag charge no kan latan sir no kwa. Okay. Tapos sa bali mo DJ bayad ti video okay no kan sir. Adapi video okay. Un sir. Okay. Sa bali pa DJ Opa, DJ video okay, ka DJ Opa deti Opa deti cottage. Un sir. Okay. DJ big cottage maakomodar na ti manong tao, ma'am. No, Jak Marero sir, baka more than 20 no kan sir kasi nalawa DJ sir. Then yung yung small one mga 10 to 15. Un sir, kasi sir. Tables, ada table na, uneg? Ada sir, ada mo tables na sir. Kompleto sir. Okay. Ada ka didi kita naputar nga alagaden. It's either ordinansa iti barangay nga maipatungpal iti deto, especially ti pannakamantiner ti kinadalos deto nga lugar. Apo information officer. Un sir, Mr. DJ sir nga iko kami nga everyday kami nga maapang kami sir jay naganan sir jay facilities kasi jay bits hats kasi DJ kinadalos na iso ti imamantiner mi sir ng kwan.
Iso ti kasami nga everyday madalosan day jay ti basura maikatlat nga kuan day jay mai segregate no kwan sir. Okay. Digiti basura, barangayan ti mangi dispose or adda umay nga garbage truck from the municipal government. Apo information officer. Ipan ni sir, jay barangay hall no kwan sir kasi ada agalan no kwa jay sir. Iso pick up points. Dikadda kayo nga mismo ti mangbunag karire basura from the picnic ground mapan iti pick up zone di pagpidutan iti basura digiti garbage truck. One sir. Okay. So anat preparasyon day tata. Rumrumar nga dita ti pakaselebraran dati na isang sangayan ni Aldaw ni Apo Mayor. Kasangay na anat preparasyon dita tata. Apo Polidario. In kami agbantay sir dita cottage mi sir ta kitaan mi no ada mo mapan ta maintainer mi dejay kuan namin sir. Okay. Di kad di pa nakabantay na especially no the guest you iti rabi ma-require di kita tanod nga duty dita. One sir. Okay. Okay ma'am, thank you very much itin pay mo agundaway. Awisem di kita agbubuya tingtingig kadata tapno no ti kasta umayda umadupay di kita gesyo kadeti nga napintas nga picnic ground nyo dita Kaliwet Libong Apo information officers. Go ahead ma'am, go ahead. Ano ba? Maawis kayo amin kakabsat dito'y Kaliwet Libong. Padasin nyo mo tagpalamis ito'y Kaliwet Beach Huts and Facilities midtoy. Awan sa pool nyo nga kuan awan problema, kompleto kami ti pasilidad mi ada ti shower room, ada comfort room. Napintas nga pagpalamisan kun mabalin nga special gatherings dayjay sir dayjay overnight no ada ag birthday mabalin bet nga isong pakaangayan na sir. Okay ma'am, maraming salamat and congratulations si Bubukel nga RIC, ken si Bubukel nga council headed by the Apo Kapitan dita barangay Kaliwet Libong iti kadda ti kastoy nga pasilidades yo. Maraming salamat po. Good afternoon. Kada kay amin dita Kaliwet Libong, Bacara, Ilocos Norte. Well, sir, thank you. Okay, so DJ Apo ni Apo information officer ti Rural Improvement Club na ipa-commit ka dako Apo ti panakamantener ti nasaong picnic ground dita Kaliwet Libong gagayem kabsat nangigyon no kasano ti sharing para iti kita dito amoy may sa kadagiti dito Apo ti sikreto nga makita ka DJ na iget nga panang-implementar ti anyaman na alagaden especially dagitay may implementar nga alagaden na pakaseknan gagayem kaabsat ti pannakamantinera ti kinadalos ti numero 1 dita digitay safety measures gagayem amoy adu digitay lugar nga mayaw awis ngem no daduma mabaybayan digitoy ma-overexpose maperperdi digitay facilities maperdi jay lugar at iladamit nagbalimet nga basuraan namin nga sulinan so digitay Apo digitay dapat nga kitaen ti biyang digitay mangimaneher iti kakastoy Apo nga fasilidad when no grounds tapno di kasta agtalinaed nga kay ayo ti tao di makita da nga kita langa di lugar ti kadalakkelan nga mangi-promote iti kastoy Apo nga fasilidad kakabsat ken gagayem so once again congratulations mapantay tumamit agpasyari jay kuna ni Ma'am Elis ket jakpay na pandita ko rin tay tuman sir kuna na wen sa ganam da balon tayon ta mapantayo kada makin di ba maki okay ang sublita ito Apo para kadi sabsabali pa nga damdamag padaanan nyo may isa nga doktor sinerek da Apo ijay mismo nga klinika na tinudok da ti matana. No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di ubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns digit babae kastamet ten digit ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique.
na nga ti kalidad di kiti lako da, ngem na inkalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kentiso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Blue House Beach Resort, nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam, nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House mismo akalaya beach, di kayag pangadwa, gaputan na saya at ken manakigayem ti agtegikwa, ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dinto palipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga komudar ka na kayo, ti Blue House Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Beach Resort. Para iti reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Beach Resort. Padaanan ti sabalin tupay, anarag sa kaprumo, ken pangabakan, karirag kakadakkel pa premyo nga maidanong ka na kayo, babayan ti Blue House Beach Resort, iti barangay 37, Kalayab, Lawag City. Okay, tuloy-tuloy. 35 minutos. Kalpasan ti alas 12. Agyaman ti apo karigit sumaganad. Thank you very much. Kani Mr. Elvis Panabang, ken Mrs. Mercy Panabang, dita Pearl City, Hawaii. Maraming salamat Elvis and Mercy. Iri-suportayo di programa tayo. Karigi programa tayo di ENR Online. Maraming salamat Lani Corpus, di Xiamen, China. Mr. Onofre Durupan, dita Wayanay, Hawaii. Thank you very much Ma'am Elis Tamayo. Iti barangay 16, Bakaray, Ilocos Norte. Thank you very much iti TMT Construction Company nga masarakan iti barangay 48A Kabungaan North, Lawag City. Lauda na po ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, manipud pa nakaplano agingga amalpas ti kayetyo patakdere na pasdek agserbi asipukudno. TMT Construction Company, kukwakin naman patunan ni Honorable Pastor Telwin Tapawan, kami nga po di konseho ti Ili ti Marcos. Agyaman tayo pa ay tipugad lawin, Carbas Air Conditioning Service Center. Masarakan dito po iti Balintawak Street, likod ti Kapitolyo Provincial. Adaan ka rin kakalaing aircon technicians, tapno di kasta urnusen dat aircon tilugan nyo. Tipugad lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, kukwa imat matunan ni Engineer Neil Jose. Agyaman tayo pa iti biyang ni Dr. Alan Taylan ti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Nadarikrik na nyo apo di Baguio, kahit nyo i-konsultar iti doktor, mapan iti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Taylan. Manipod po di St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Okay, tuloy. 37 minutos, kalpasan ti alas 12. Ijay Cebu, gagigim keng kabsat, nakamamis dito ako. Agpalpaling ti agdamay ti ospital, ti may sa dentista, kalpasan nga dito ket sirkenda iti mismo klinika na, babaen ka di duwa nga saan pa'y nga nabigbig nga lalaki, ken dito'y nga tinudok da ti matana. Napasamak dito po, iti dito nga syudad. Nabigbig dito nga biktima, nga ni Dr. Charles Sia, agtawen do patapulo ket maysa, ken residente di Santo Niño Village, Barangay Banilad, Ciudad ti Cebu. Segon ken ni Police Captain Mark Don Alfred Lianza, hepe ti Abiliana Police Station, agarup alas 2:19 ti malemi di Maserreka, wenno serken di nga suspect ti biktima iti mismo nga klinika na iti Queens Road, Redemptorist Church, Barangay Camputao, Abiliana, Cebu City. Kas paringi salaysay ni Nenya Rus Rosel Bardisco, sekretary ni siya, inladawan na laeng nga digiti suspect ket naka arwat da iti berde ken kastamet ten nangisit a jacket. Kunana pa simrek digitoy iti uneg ti klinik ken nagpamarangda nga delivery rider. E then sada sen arok ti biktima nga doktor ket kinunada nga adalaeng iti item nga
itedda ken ni siya nga rumbeng nga isu iti umawat agingga nga bimunot bimunot da iti paltog dito nga ti suspect nga nakasuot ti green nga jacket ken tinurong na ti doktor nga adda idi ti pasyente na gagiyem ken kamsat insigida nga pinusasan ti suspect dagiti ima ti doktor ti sekretarya kastamet ten ti pasyente ken asawa detoy nga kadwana ditoy nga tinudok da ti suspect iti mismo amatana ken kalpasan deta naglibas digitoy ngen adda ti balikas da apo balikas digitoy nga suspect nga dakkel ti atrasum kanyak dakkel ti atrasum kanyak kunana kadijay doktor insigida met nga timawag da ti ambulansya para iti Emergency Rescue Unit Foundation na ipan ni siya iti ospital ken manarimaan nga maobserbaran ti matana agtultuloy met may suswat nga follow up operation babaen kadigdi kaming tinilya na pulisya tapno mabigbig digiti nasao nga suspect ken masapul nga maarestar digitoy ket sungbatan da tinaramid da iti nasao doktor talagang naturid da po nimbagid di at saan nga pinatay tinudok dalaing di matang ng MDG pa di tao nga mangtudok iti mata ti pada nga tao talaga nga naturid po parang awan ti sansantuenan kakabsat ken gagiyem di gitoy nga deti suspect kasi di Mesa awamet ti nagbali na participation na malaksid lang nga po di parang kadwana kadetoy kadwana nga simrek po iti klinika ti nasao nga doktor Sia gagiyem ijay Cebu kakabsat adun di kita kastoy apo malagipyo apo di kita napapatay di kabukbukudan tayo nga lugar ay abogado sinirek de mismo nga bupete na den pinaltugan da deto met doktor napanda sinirek di klinika na adda pay pasyente na pinusasan da pay di pasyente together with asawa na nga kadwana ken di sekretarya ti doktor kakabsat ken gagiyem nga dita na po nga inaramid da di parang tudok da di matana ngen nagbalikas deti sakbay nga pimanaw da dakkel ti atrasum kanyak kunana ken kunana kadeti nasao nga doktor adda nga tapan na kay naigi deti trabaho na wenno sa Bali gagayem ken kamsat deti nang serkanda iti deti nga doktor ijay siyudad ti Cebu ijay siguro ti Mesa kaditi nasken nga establish ren ti biang ti Philippine National Police. Okay, kabayatan na po, itultuloy tayo po, tintay pa nagpipinadamag. Numalagipyo, kay itay kalabes, na-dismiss di itay sabsabaling drug cases ni dati nga Senador Leila de Lima. Amutemitin na po no Leila de Lima, nagbalin nga Justice Secretary, gagiyem ken kamsat, ngem na ipabalod, gapo iti pan nakaipila, di iti kaso nga dapat nakainaig na iti illegal nga droga. Malagipyo po dito makukwestiyonaran nga rimwar iti NBI facility co-accuse ni De Lima dito po iti drug cases na dito drug case na nga nabatbati kagiyem kakabsat ngimita tapo naginhibiten ti Muntinlupa Regional Trial Court Judge Abraham Joseph iti panangigib na iti may katlo ken maudin nga drug case ni dati nga Senador Leila de Lima dito kalpasan nga kiddawen ti state prosecutor ti panaginhibit dito wenno panangi inhibit dito iti bagina iti panangigem ti kaso ti dati nga senador iti maysa nga musyon nga naidasar iti Hulyo 5 kinuna ti panel of prosecutors nga ni Judge Alcantara ti maikadwa nga sala iti maikatlo may kadwa nga sala iti talo nga kaso ni De Lima particular ti criminal case number 17-165 in pertaining to prosecution nga kasapulan ti panaginhibit ti huwes nga ni Alcantara iti kaso tapno maikat ti duda iti impartiality ken tapno maikat met ti impresyon nga nadaan ti kapada nga desisyon nga mabalin nga pumabor iti akusado may palagip nga naikan pa ni Alcantara ti
kaso kalpasan nga naited ni Alcantara ti kaso kalpasan nga naginhibit ni Judge Romeo Benaventura. Kabayatan na kinunapay ti Justice Secretary Jesus Crispin Remulla nga saan nga mabalin nga makisawsaw no kasano iti panangigem ti State Prosecutor iti kaso ni De Lima. Ayun na. When ada rumor idi nga parang ada digitay iti Judge Alcantara seknan ken ni De Lima gagayem ken kamsat dili amo no pabor or saan kakabsat ken gagayem. Ken dato yan di may kadwa nga huwes po nga aginhibit iti kaso ni De Lima. Dato metenti maudi kadagiti talo nga drug cases ni De Lima nga adda pay laeng iti korte. So ti maaramid dita base kadagiti mangmangigti idi kadagiti adda iti korte maipan iti sabali DJ kasi adda kanya-kanyang adda kanya-kanyang reason no apay nga paginhibitin da ka iti biyang ti kaso gagiyem ken kakabsat maipan iti kaso nga mas patas when awan koneksyon na iti agsumbangir ang partido gagiyem kabsat ti agreklamo ken ti may reklamo nga may nga huwes nga mangigem nga tapno maliklikan di makungkuna nga impartiality when no adda paburan na when no adda kilkilingan na gagiyem ken kabsat. So anat agbali nagasat idi kalman ti European Union adda ti apelada apo iti biyang ti Justice Secretary pakiramanan ni Presidente Bongbong Marcos nga nuwen ken mabalin mapaawan wenno mawayawayaanen ni dating Senador Leila De Lima gapu kadagiti ni pilak ken kuana nga kaso. Daytoyen tinururay di regisem kaditi daan na lugan wenno di mauawagan iti vintage car. Naglukaten ti DRT Auto Restoration manipo di multi-awarded nga tagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga ramiden dati panakaisubli ti husto alang ati lugan nyo manipod kawen nga rimwarti modelo na. Eksperto di kalidad nga trabaho manipod kalid empleyado. Malaksi ti data ijaya na pa iti panakatarimaan iti modelo alugan nyo itinaing kalintigan na presyo. DRT Auto Restoration manipo diti kadaanan aging ganin ni kabarwanan na modelo inda atensyonan. Ngarod kakailan, mapantayon iti DRT Auto Restoration. Kukwakin matmatunan ni Mr. Danilo Torres tinangyalat iti kangatuan nga pamadayaw iti kaudyan nga MIAS 2022 Wenno Manila International Auto Show. Masarakan ti DRT Auto Restoration iti Biak na Badui Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Ito sa Kingalitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng Kingalitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy Kingalitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? Kingalitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. Kingalitos House of Franchise assist you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now!
Okay, tuloy-tuloy. Opera pulo ket 8 minutos kalpasan ti alas 12. El Nino update gagigim ken kabsat. Na-record po iti planeta ti lubong at ti talo nga nagsasarunong aldaw nga daytoy ti pannakarik na apo ti kapubudutan wenno kakangatuan nga temperatura gagigim ken kabsat. Amin nga rehiyon apo iti entero nga lubong ket nagpasarda iti daytoy panagpigad gapu pay laeng iti napudot nga temperatura. Pimudot tintero nga lubong iti kangangatuan nga temperatura nga na-record usar ti sumagmano nga ramid nga naramid ken immabot iti 17.18 degrees Celsius wenno kay batugan ti 0.92 degrees Fahrenheit. Gigiyim kaabsat, degrees Celsius to degrees Fahrenheit. Dito'y pag 17-18 degrees Celsius, kay batugan na kano po di 62.2 degrees Fahrenheit. Papagayam. Dito'y nga average ti global temperature ket narikna idi Martes base iti United States National Centers for Environmental Predictions. Idinto nga idealdaw ti Miyerkules met na itabla deto iti record gaputa pimatit manen ti 17.18 degrees Celsius ti na-record gagiyem ken kamsat segon pela nga po ti record ti nasao nga ahensya. Ti record dapo nga umuna ket no kaunaan ket idi Lunes no sa dinno nga tilubong ket naadaan iti average nga temperatura nga mabot iti 16.2 Celsius wenno 61.16 degrees Fahrenheit. Makita pa iti record nga adda maysa nga aldaw laeng nga inabot na kalpasan nya nagtultuloyen nga nalpas ti nasao nga kapudot ti tiyempo. Ti kapudot nga nang balkot ti lubong ket gapu pay laeng iti El Nino ken kombinasyonen ti greenhouse gas emission nga kang runa na responsable iti global warming no green gas emission no kanatayo gagiyem ken kamsat deto digiti asok nga gapu kaditay planta gapu kaditay faktorya aglalo digitay industrialisado nga pagilyan. Ito yung debate amin nga nasyon kayat nati agbalin nga industrialisado. Ngem no nagbalin ka nga industrialisado nga pagilyan agmumato apo dijay greenhouse gas emission mo greenhouse gas emission mo at agbalin ka nga manufacturer or adu digiti may establisher ti lugar mo nga daytoy ket kontraen na ti agda mga programa ti lubong amin na gobyerno iti entero nga na lubong amin nga nasyones kalikagom da apo nga maibaba ti greenhouse gas emission ngem agkalikagom met amin na po nga nasyon nga agbalin nga industrialisado wenno agbalin nga naduras gagiyem ken kamsat ada kadipay wagas nga agdumuras ti maysa nga lugar no saan niya agbalin nga engage apo karite panagpartuat siguro mabalin ko natayo adamit digiti sa bari wagas kasno ko mati biang ti turismo angem no turismo no kunam aggaraw ti lugar ada ti maarami dapo nga panaggaraw agbalin nga busy apo digiti babasit nga pagnegosyoan wenno dadakkel nga pagnegosyoan nya mangitundamit na nga po iti dakdakkel nga emission iti greenhouse gas so agkontra DJ kalikagom nga salbarin ti lubong kadiji kalikagom nga bumaknang ti tunggal nasyon ada digiti well developed ada digiti developed kadada amin countries kung kunada kaabsat kay giyem idi may isang rakurak kinuna ni Robert Rode physicist ken lead scientist ti Berkeley Earth nga may isang non-profit environmental data analysis group nga posible wenno mabalin nga maka-record pa iti lubong iti napudpudot nga temperatura iti sumaruno nga innem alawas. Kabayatan na maikong konsiderar pa iti bilang ti number one weather-related killer iti entero nga lubong. Base iti record United States Centers for Disease Control and Prevention, umabuten ti agarup inni magasuk tao tinatay wenno matmatay iti kada tawen gapu pay kadagiti nagduduma nga nasyon gapu pay laeng iti kinapudot iti kalabis laeng imabot ti 10 ket 3 nga tattao digiti natay iti Texas gapu iti heat
heat-related illnesses. Wenno sakit nga ginubuay ti kinapudot ti panyempo. Gagayem keng kamsat. Dito yung met kabukbukudan tayo nga lugar, kabukbukudan tayo nga pagilian, kalpasan tintero nga lubong, kinunamet ti pagasa, wenno ti State Weather Bureau, nga adda ti posibilidad nga ngumato ti temperatura tayo iti 2024 nga mabali na ma-record kas kapupudutan nga tawen gubway ti El Nino gagayem keng kamsat. Kinunapo ti maysa nga maysa nga taga pagasa gagayem keng kamsat nga nisulis nga dagitay kondisyon ti salunat ti rumbeng nga tagibenen kontra iti nangato nga temperatura. Diri addaan ti high blood, addaan na po iti sakit ti puso, together with diabetes kadadaamin kabsat king gagayem. Binagaan na ti publiko nga agin inot ti danom, masapol nga amwen no adda dagitay pagayusan ti danom, kastamit den apo iti panagin inot iti enerhiya gagayem kay kamsat. Iti agdama agtultuloy ti nakapsot nga El Nino ken posible nga resulta dito iti dry spell wenno tikag kadit sumarsaruno a bulan. Sumagmamano nga lugar ti Luzon ti maka experiencean iti makungkuna nga dry spell. Idinto nga datallupulo kitinem nga probinsya iti entero nga pagilian ti manamnama nga tamaan ti dry spell iti masungad nga bulan ti Disyembre. Kalalaingan na nga El Nino ti makitkita iti makitkita mapo-forecast para iti panagtapos si 2023. Idinto nga de 80 kitinem nga porsyento ti posibilidad na nga agbalin nga kalalaingan na laing ti El Nino iti nagbaetan ti Nobyembre 2023 agengga iti Enero 2024 gagayem ken kamsat. Ayan, ada digiti na i-mention apo nga luglugar nga talagang dakkel ti epekto ti El Nino na basa kita yung masapulan na ngem saan niya karaman ti Ilocos Norte but Ilocos Sur adda siya ilistaan gagayem keng kamsat jak marigit telupulo itinem iso dito adda dito kadito nga record kamsat keng gagayem adda jay maibagbaga nga addaan iti kapupudutan nga temperatura wenno maibaga nga maka-eksperyensya iti dakkel nga epekto apo iti El Nino. Sa datay amin, no pay may ibagbaga, Luzon, saan unay nga apektado kung kunada, agan-anad tayo, then ay aramiden tayo, digiti nagduduma, nga akim tayo, tapno makaliklik tayo, iti dakes nga epekto detoy nga panawen, wenno didigra. Okay, agyaman tayo po kadi sumaganad. Thank you very much kada Elvis Panabang and Mrs. Mercy Panabang di the Pearl City, Hawaii. Agyaman tayo pa kay ni Lani Corpus iti Xiamen, China. Ni Mr. Onofre Durupan iti Wayanay, Hawaii. Ni Ma'am Elis Tamayo iti Barangay 16, Bakaray, Ilocos Norte. Thank you very much po Gadlawin Carbas Air Conditioning Service Center nga masarakan na po iti Balintawak Street, Lawag City, kalikod ti Kapitolyo Provincial at danda ka riti nalalay nga aircon technicians tapno ornusenda ti problema ti aircon tilugan nyo. Agyaman tayo pa iti TMT Construction Company iti 48A Kabungaan North, Lawag City. Namnyaman na po nga construction assistance nga kasapulan nyo, manipod pa nakaplano, aging nga malpasti kayo tiyo patakdere na pasdek, agserbi ka na kayo si Pupudno, TMT Construction Company, babayin di pa nang imaton, ti agtagikwa, ni Honorable Pastor Telwin Tapawan, kami nga po ti Konseho, ti Ili, ti Marcos. Pagyamanan tayo ni Dr. Alan Taylan, manipod na po iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Nadarikrik na inyo apo di Baguio, kahit yung i-konsultar iti doktor, mapan iti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Taylan. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, gem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka di balayo, when you anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina, di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building.
JAMR Construction Supply, iti JAMR Building, Suba Road, paset ti Barangay 50 Butong, diti Siyudad Tiluwag. Asidag ti Mangato Bridge, nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Blue House Beach Resort, nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam, nalawa di cottages, adan pa di shower rooms. Blue House mismo akalaya beach, di kayak pangadwa, gaputan na saya at ken manakigayem ti agtegikwa, ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dinto malipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga komudar ka na kayo, ti Blue House Beach Resort. Masarakan di barangay number 37, Kalayab, Lawag City, kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Beach Resort, adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Beach Resort. Pare reservation, tumawag ni cellphone number 0963 000232. Blue House Beach Resort. Padaanan ti sabalin tupay, anarag sa kaprumo, ken pangabakan, kanirag kakadakkel pa premyo nga maidanong ka na kayo, babayan ti Blue House Beach Resort, ini Barangay 37, Kalayab, Lawag City. Okay, tuloy-tuloy. Hindi pa nagpipinadamaga po pa-investigar ti Department of Justice, babeng ni Secretary Jesus Buing Remolia, tinapasamak nga panagpasala iti malaswa, kung na iti Tagalog, ano ko ni malaswa, saan niya napintas, iti na National Conference, ti National Bureau of Investigation. May mga ganyan di ba, damit aligasyon ni di, iti sa bali pa yung organisasyon na po, di iti o-opisyal nga dati kasta napasamak. Kagidan dati ti panakaiparwar ti video, manipo diti komedyante nga ni Long Mejia, bayat na nga agkangkanta ket adda babae nga agsalsala. Kinuna ni Remulla nga nayuswat dayto menumang yuswat dayto iti investigasyon ken pagsungbaten na digiti adda iti likod tinasao nga saan na may kanatad nga aramid. Saan na mayat nga kinonsinte tinasao nga aramid ken gapu iti kwarta nga naaramid iti wenno naaramat iti nasao nga panagtataripnong. So sabali man na po nga kontrobersya ti sangwen ti NBI kalpasan na po deti dakkel pay nga kontrobersya nga nakairamramanan da kaspasan nya dati aday ti kustudyar da babaen iti custodial facility ti NBI ti nakarwar gagiyem ken kabsat ken maibagbaga nga mapa nagiwaras ti kwartang naglikudan na detoy ken awan ti koneksyon na edi pa nagbaliktad digitay maibagbaga apong suspect hindi pa nakapapatay apo ti gobernador nga ni Ruel Digamo gagiyem kay kamsat deti Jad Dera nga nakapanan man na po iti napudot nga sitwasyon ti biang ti National Bureau of Investigation namakpay no kasta amin na po nga ayan digiti nakabasol together with pagbaludan sa bagay ano pagbaludan adan uri di Ilocos Norte adan adda digiti na warwaragawa gina po nga dabalod napan naki-birthday gagiyem kay kamsat kaya bawal deti apo makarwar laing ti balod no adda pang malubos or order ti korte kakabsat king gigiyem ti pagdaksan na deti kaso ti panakarwar iti pasilidad ti NBI deti Jaddera adda digiti rimwar nga aligasyon nga digitay nang ano king kuana nang escort ken kuana digiti job orders nga guards apo iti pasilidad ti National Bureau of Investigation. Deti ti rason nga ni Senador Bato de la Rosa dati nga PNP chief gagayem ken kamsat adda deti pa magbagana apo iti biang ti NBI nga liklikan da nga maulit ti kastoy nga pasamak gagayem kamsat ken kukwestionaran na DJ ka apan naka ipaay ti escort
nga digiti job order. Amom ta job order akit no adda ti akas la ko nagidikalman no adda ti nakabasulam no saan na kanya i-renew, saan na kanya i-renew. Mabalin na ka pa siguro nga terminate nan gaputa awan ti adung proseson ti panaka-terminate no gaputa job order kalaeng nga may isa deti nga makita karason nga naaramid tapno safe digiti nagmandar wenno nangatngato nga adda iti posisyon gigihim kay kabsat J command responsibility papagayam ti mabalin nga sungbatan da no asin no apo digiti adda iti likudan ti nasao nga pannakamandar digiti nga nasao nga job orders nga gwardiya apo or empleyado tibiyang ti NBI nga nang escort apo kadetoy nga nasao nga nakadetiner kadakwada. Ayon, aglalalo ti panangibilang ni Bato de la Rosa, Senador de la Rosa, high profile inmate, deti Jad Dera gagayem kabsat nga day ti kustudiyar ti National Bureau of Investigation. Okay, awanin na po tinabati pa yung oras ni dito yung malim para iti programa tayo damdamag ni Berto. Dito na po iti pagayamyo, Robert Berto de la Cruz, iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Ibatimin tinatalinaay nga malim ti Biyernes papagayam, agyaman kam ti kay panagdingeg ken panagbuya. Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod kayo alumar. Identero paginian ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian tapno maamuan ti publiko ti husto a kalikagong tayo. Awan malabsan amin ket may payan ti gundaway itinadya programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko adumanon kadiri masiknan. Damdamag ni Berto. Tumulong para iti pa nakasalbar ti biyag. Pambalagip nga danon kada kayo babayan ti ENR Online ken ti Philippine Red Cross. Wait, nagpintas launay nga ikaadwan ket agbalin nga parte kada ito nga advokasya ti panagdonar ti dara. Amo tayo nga iti dara ket maysa kadagiti kakaimportansyaan nga fluids wenno necessity iti maysa nga tao. We cannot provide blood without blood donors as they say. So haan tayo nga mabuteng nga agdonar ti dara kasi iti panagdonar ti dara ket maysa nga banag nga makatulong tayo iti sabali nga tao. Ket ti agdonar ti dara apo mangted deto iti self-fulfillment as they say or sense of self-pride. Kasi ammo tayo nga ti panagdonar ti dara ket biag ngamin ti katumpas na. Hala nga may nga biag it can save up to 4 lives, imagine. There are also personal benefits nga no agdonar ka ti dara ket personally, tabagbagi tayo, ado digiti advantage na kasi no agdundunar tayo ti dara apo, we can be sure nga mas napimpintas ti anayas ti bagi tayo. Donating blood can be a way to prevent from getting all those illnesses, especially pekunada cardiovascular illnesses related. So napintas ti agdonar apo iti dara maamuan tayo pay ala haan met amin ket naikan ti bagi nga nasalunat ta haan nagpapada ti bagi tayo ngam no agdonar tayo di dara ket it's also a way of having us health check up. Makunan to tayo doktor nga digito iti na find outan iwasan tayo basit ti kastoy no maminsan kastoy. So napindas ta the way tayo nga maamuan tayo iti kondisyon ti bagi tayo. Maamuan tayo pay apo iti blood type tayo. Okay. So very important that donating blood is also way of knowing yourself. Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas ti nagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas.
ket may buwang da isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken na sa masugat. Ti napalabas. Kablawan ta kayo papagayam, iti nagasat nga malem ti Huwebes, iti may kadwa na gundaway, pare ti panagidanon mi ti programa Ti Napalabas. Dahil ti pagayam yun ni Robert de la Cruz, kadwa iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Malamin tayo tuloy, ngay basa dito surat nga na kay palaunan, tinapalabas ni Biyag Kinayat, ni pagayam tayo, Yume. Ngayon kasangwanan papagayam, ngintay Rugyan, ti panangituloy tayo, nga magibasa iti deti nga surat, agyaman tayo karil sumaganan. Pagyamanan tayo ni Dr. Alan Taylan, manipod iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Nadarikwik na inyo iti bagiyo, kaya tiyo ay konsultar iti doktor, mapan iti doktor ang mapagtalkan, Dr. Alan Taylan, ti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Agyaman tayo pa di TMT Construction Company nga masarakan iti 48A Kabungaan North Lawag City. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, Serbian na kayo agsipugudno, manipod pa nakaplano agingga nga malpasti kahit yung patak dire na pasdek. Ti TMT Construction Company kukuha kinimatmatunan ni Honorable Pastor Telwin Tapawan, kami nga po di konseho ti Ili ti Marcos. Thank you very much, iti Pugadlawin Carbas Air Conditioning Service Center nga masarakan iti Balintawak Street, ti Syudad Tilawag, likod ti Kapitolyo Provincial. Adanda ka rin kakalaing nga aircon technicians, tap nornusen dati problema ti aircon ti lugan nyo. Pugadlawin Carbas Air Conditioning Service Center, Balintawak Street, Lawag City, kukwa kinimatmatunan ni Engineer Neil Jose. Agyaman tayo pa ni Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Ni Elvis Panabang, ken Mercy Panabang, manipod iti First City, EJ Hawaii. Thank you very much, Mr. Onofre Durupan, iti Wayanay, Hawaii. Agyaman tayo pa ni Ma'am Lani Corpus, manipod iti Xiamen, China. Daytoyen tinururay di isem kaditi daan na lugan wenno di mauawagan iti vintage car. Naglukaten ti DRT Auto Restoration manipod iti multi-awarded nga tagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga ramiden dati panakaisubli ti husto ala nga ti lugan nyo manipod kawen nga rimwarti modelo na. Eksperto di kalidad nga trabaho manipod kalidi empleyado. Malaksi ti data, ijaya na ba iti panakatarimaan ng iti modelo ang lugan nyo itinayin kalintigan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod iti kadaanan, aging ganin iti kabarwanan na modelo, inda atensyonan. Ngarod kakailan, mapantayon iti DRT Auto Restoration. Kukwakin matmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat iti kangatuan niya pamadayaw iti kaudyan niya MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan ti DRT Auto Restoration, iti Biak na Baduy Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok?
dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradong ka sa sarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos Lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assist you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! Adtoy ni Engineer Neil Jose, tapno ni Suro na kadatayo, no kasano ang mamantener ti aircon tilugan. Di kwati na pintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service tatangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system kay DJ system di aircon di lugan no kamang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no kamang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil ilugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no kamang Robert aglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso ko namang Robert. No tao ko may isut puso isut agi pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapnon kas ta ag-condense iso na then ag-misto igenta evaporator na iso yung pinaglamiis na mang Robert ketlo barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter kaditi rugit DJ air conditioning system ket at tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi met DJ compressor no ka mang Robert. Adtoyin papagayam, ti tuloy, ti panakaibasa diri surat, nga nakaipalaunan, ti napalabas iti biyag kanayat, ni pagayam tayo, Yumi. Adda kiti luar ti balay nga agururnos kariri masetas agsibsibog ken kastamet ten iraprapin ko ti mangikam irwen umang kaykay kariri regrega bulbulong. Agarup may nga oras nga tan nga agdaldalusak manong idi mapasungadak metlayeng ni mama ngem nakarupangit ti rupa na. Wen kabsat ko nagdanaga ka mga anta agdudukot wenno agpupungtot manen gapoy di parang panaw ka na kami ni Papa Ruke. Talaga nga nagdiretso iti ayan ko. Ket kastoy di balikas na. Ti anak ti salbag na tangaroke.
Awan gaya men iti terminal ken saanin nga iso ti driver ti bus nga ipaspasada na. Sigurado lakit di nga naglimengdan iti babae na. Kinuna na kanyak. Anya nga ruden kasano nga ruden. Anya nga ruden kasano nga ruden tarupam at torpe. Balikas na kanyak. Kabsat ko nagsidukera. Apay nga tamanen nga siyak ti pagbutuunan ti bursor ni mama. Apay nga siyak manen ti pakaisan ekan ti pungtot na. Aging nga nagbalikas ket kastoy digiti balikas na. Sikat ti makagapuno apay nga nagpanaw ni Roque. Padagsin ka kada kami. Gaputa, may saka pa'y nga mapalpalamot. Mama, anya nga rin ti aramidek? Anya ti aramidek, mama? Diyak amuking ka. Makaamukan no anya ti aramidem iti bagim. Ngem para kanya, sikat ti buwisit iti biyag ko, Yumi. Kalpasan digiti agkakasakit a balikas. Nadagsen digiti paddak ni mama ngay madayo kanya ket simre kiti balay. Idi makastre kiti balay manong Robert. Jak ammuno anyan digiti impalpalapal na. Ngem kaadwan ditoy ket digiti kagamitan iti mismo nga salas. Agingga nga inlukat na ti maysa atawa ket ditoy nga intapwak na digiti nabati nga arwaten ni Papa Roque. Manong ko. Nagbutengak, imadayuak, kayat kung iliklik ti bagi kiti kasla bulkan, wenno bumbum takabulkan, apungtot ni mama. Simpukak manen iti kasabaan manong ko, nga dati nga paglimlimingak, no kasta nga, dangran wenno kamatenak ni mama. Dito'y nga nagsangsangitak manen, dito'y nga kinakaasyak ti bagi, wen kabsat. Anya una yun ti basol ko, apay nga kasla ti si bubukel alubong ket kayat nakapandagan. Aglalalo iti rurud ken busor ti mismo nga inak kanya. Irikaadda kiti ayan digiti kasabaan, nangig ko ti pukkaw ni mama. Agarup, dandani nga tamay sa nga oras hakon idi, nga sumuksuk-suk iti nasao nga kasabaan. Ngem nangig ko nga awagan nak ni mama. Timmakderak manong ket dinardaras ko tinagawid. Gaputa saan met unay nga adayo iti balay, wenno balay miti ayan ko. Adday tiruar ni mama idi, maasit gakit maapay. Sa dino ti gapuam. Kinapay nga, pimanaw ka. Adda nalutong, di kami tinagidasar. Talagang nga panurturpiyeng kayumi. Kinunanakit ginutangtang naman yung tibuk ko. Maana sakit tibuk ko nga ginuto. Pinungot mo. So, data tirumbeg keng ka. Gaputo si kakit buwisit. Nukit kita ekit napalpalalo ka pa yung samrid. Napalpalalo kang imsamrid nga makabudo iti kudil. Mapanak ka din nagidasar. Wen, mapang ka nagidasar ket mabisinak. Ngimpang nga asim, saan ka nga makigidda ng mga kanyak gaputa? Jak matilmon ti kanek no kasangsango ka, Yumi. Nagidasarak nga rod, tinungpal ko ti balikas ni mama, nga saan ka makigiddang kengkwana gaputa, saan ka nga makapangan no makitkita na. Simre ka kiti kwarto bayat nga mangmangan ni mama, manong Roque. Dita kabsat nga, linukatak ti aparador ko, inalak ti may sa abag, ingkargak di arwatek.
Wen mano, nakapagdesisyon akon iti daydi nga gundaway. Panawa kon ni mama. Total ket awan met ti patig ko kinkuana. Panawa kon ket makaamon no sa dinno nga lugar ti papanak. No sa dinno nga lugar ti pakaidakdakak. Nagpanawak nga rod, nagnaak iti sango, Manong Robert. Ket saan nak nga nadnadlaw ti inak. Pinagpagnak deta aging ganay ti dakkel a kalsada. Nga bit-bibit-bit ko ti baga na ikargaak kadig ti arwatek. Aging nga nadanon ko ti sentro ti ili, Manong ko. Kinarawak ti bulsak. Adda 20 a pisos nga nabayagen nga iduldulin ko. Wen mano. Daytoy siguro ti makatulong kanyak kinuna. Nagluga na kiti pampasahero nga jeep nga mapan iti syudad nga awan ti masnop nga paset ti syudad no sa dinno ti papanak. Nadanon ko ti syudad pasado alas 11 iti bigat, Manong Robert. Dito'y kabsat na mariknakon ti bisin. Adapay sang kabasit nga nabati ti 20 pesos nga kwarta. Masiday ka kiti maysa nga aglako iti palamig. Gimatangak, keng gimatangak meten iti maysa at tinapay. Daytoy ti kinnan ko, Manong Robert. Napiala nga may FF ko nak ti bisin ko. Bayat nga mang mga anak makitkitak digiti adu a tao. Digiti agpagnapagna. Adda digiti agpalpalama. Adamit digiti napipintas ti arwaten na. Sa dinuata ti pagianan daw no. Pagdawdawatan da digito malaksid dito. Kinunak mano. Iti likudak matanawak tinalawa akarayan. Dinto nga iti laudek ti atid dugarang tay. Kabsat ko deta nga lugar ti muna nga natuntun ko. Gaputa dita tinangidisaagan ti pampasahero a jeep kanya. Siyak pa ikit di idin tinaudi. Nga adamit di kiti aglaklako. Sinursurot ko ti sumagmamano karigiti agpalpalama. Mapandagayam iti mismo nga simbaan, Manong Robert. Dita kabsat nga kinitak no anya di kiti aramiden da. Agtugaw da iti sikig ti ridaw. Ket itaya da ti dakulak da. Idinto nga digiti daduma ket adda iggem da nga lata. Adda digiti nasalunat, adda digiti bulag, adda digiti pilay. Dagiti nasalunat makitam nga kasla nabayagen nga saan da nga nagdigos, Manong Robert. Kulot ti buok da, ken kastamet den nangingisit ti kudil da. Irikaddak ti sango ti simbaan immasideg ti maysa nga medyo nataengan nga nakasakbit ti ubing nga iggem na. Daytoy di kiti kunak nga medyo napugot ken kasla saan na nagdigos, Manong ko. Kinulding na ket intuduna ti iggem ko at tinapay pakairamanan ti inumek a palamig iti daydi agundaway. Kasla kayat na nga ipasimudaag nga dawaten na ti igigamak amakan ket ipakan na iti anak na. Gaputa, insenyas na nga saan pa'y anangan, manipo ditay bigat ti ubing. Inyawat ko nga rod tinasao nga subrak at tinapay, Manong Robert. Ken kastamet den, inyawat ko pa yen, tinagudwan nga palamig iti baso. Imisem ket nagyaman detoy, pudno unay kabsat. Nagtugaw day ti semento nga pagtugawan ket impakan na iti anak na, tinasao at tinapay, ken impainom na ti panamig, Manong ko. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka dagiti balayo, wenyo anyaman napasdek.
alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada dito yung Suba Road, asinig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, hindi pa nakagatang di ka sa pulen nyo, kada hindi patakdiryo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno ka sa pulen nyo ti opisina, di kiti negosyo, ada anda pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, pasit ti barangay 50 Butong, di Siyudad Tiluwag. Asinig ti mga to bridge, nalaka ngem di kalidad ang materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Blue House Beach Resort, nadalo sa lugar ang pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa di shower rooms. Blue House mismo akalaya beach. Di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakikayem ti agtegikwa, ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dinto malipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga komudar ka na kayo. Ti Blue House Beach Resort. Masarakan di barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Beach Resort. Adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Beach Resort. Pare ti reservation, tumawag ni cellphone number 0963 000232. Blue House Beach Resort. Padaanan ti sabalin tupay, anarag sa kaprumo, ken pangabakan, karirag kakadakkel pa premium nga maidanong ka na kayo. Babayan ti Blue House Beach Resort, ini barangay 37, Kalayab, Lawag City. Kasanganan niya ituloy tayong ibasa, ti surat ni Pagayam tayo Yumi. Agyaman tayo kariri sumaganad. Pagyaman tayo ni Mr. Elvis Panabang ken Mrs. Mercy Panabang, manibodi di Pearl City, Hawaii. Thank you very much, Lani Corpus, iti Xiamen, China. Maraming salamat, Mr. Onofre Durupan, manibo diti Wayanay, Hawaii. Thank you kay ni Ma'am Elis Tamayo, di barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Agyaman tayo di Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, di Balintawak Street, Lawag City, adanda ka riti nalalaing nga aircon technicians, tapnornusen dati problema ti aircon tilugan nyo. Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, Balintawak Street, Lawag City, kukuha kinamat matunan ni Engineer Neil Jose. Thank you very much iti TMT Construction Company nga masarakan iti barangay 48A Kabungaan North, Lawag City, Lauden ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, manipod pa nakaplano aging nga malpas ti kahit yung patakdere na pasdek. Serbian na kayo asipupudno ti TMT Construction Company, babayin ti panangimaton ni Honorable Pastor Telwin Tapawan. Thank you very much, Maya. Ken ni Dr. Alan Taylan, manipod ti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Nadarikrik na inyo apo di Baguio, kahit yung i-konsultar iti doktor, mapan iti doktor ang mapagtalkan, Dr. Alan Taylan, ti St. Camillus de Lelis General Hospital, masarakan iti number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Idi may ipakanday ti anak na, tinted ko at tinapay, kenti palamig manong Robert. Di takabsat nga napanmanen iti sango ti simbaan, nasagid tirik na. Ti agpalpalamanga, mauawagan ita, wen kabsat. Amuna nga dungwen kinisagot ti anak na. E dinto nga siyak. Siyak nga, anak ti maysa nga babae, nga dinak ammo nga ipateg, nga adadapay nga iso ti mangdangdangran kanya. Anyan nga naggasat ti ubing. Anyan nga naggasat yun kung kinungkunak, no ikumpera kiti bagi. Anyan kabsat ko. Diyak di madin mapinggan ti panagarubos na gitilwa. Sinublat ko nga nagtugawan ti tugawa semento ket sinipsiputak ti babae. Agingga nga, agala nga una nga tan iti malem. Kabsat ko,
adda da pailaing iti nasao nga ruangan ti simbaan. Kinita nak ti babae ket sininyasan nak nga umasidegak kenkwana. Masidegak nga rod. Insenyas na nga sumurutak kenkwana. Obba-obba na ti dungdungwen na nga anak na. Manong ko. Simurutak nga rod ket nagturong kami ti maysa nga karinderya wenno panganan. Dito'y gayam nga aduda. Gumatang da ka digiti kayat da kanen. Nga ni kargada deto'y ti cellophane. Ket saan da ida nga pastriken. Adda digiti agbayad at damit digiti saan. Sininyasan nakmanin ti babae ket in kaslak damdamagen na no anya ti kayat ko. Manong ko na natiliw ti atensyon ko iti nakaimimas ti langan na apansit. Ket intudok ti pansit. Di takabsat nga insupot ti servidora. Agpapada kami ti inorder. Talo nga nakasupot a pansit. Ken talumet nga nakasupot a soft drinks. Mano. Kayat na nga sawen ilibre nak ti nasao nga babae. Nga addaan iti anak. Nagsubli kami iti ayan ti simbahan ket tinamang mi ti maysa a kayo. Malinungan kami. Ket dituyen kabsat nga kinnan mi ti pansit. Dito'y laeng nga napanunot ko ti agsaludsod no anya tinagan ti babae. Nagsarita met deto'y ngem Tagalog. Nga kinunana saanin kanu nga nasken nga maamwak no anya tinagan na. Dinamag namit kanyak no apay nga daak iti sangot simbaan. Ken no apay nga saan nakaagawin. Insalaysay ko keng kwa nati pudpudno nga pasama kiti biyag. Ken kastamit ten wenno pudpudno nga pasama kiti biyag ko. Ken kastamit ten ti paspasere karigat wenno panakadangdangran ko. Babaen iti bukod ko nga ina. Mamati ka man wenno saan Manong Robert. Uray la nakalwa ti ita nga nakangeg iti panangisalaysay ko ken kuana iti biyag ko. Nagsusurot kami iti daydi agundaway ket nadanon ti malem. Manong iti gayam sirok ti atiddugarang tay ti ayanday ti mumalem. Aduda digitoy. Adda digiti mapanagbatok iti karayan wenno agdidigos. Addamit digiti mangisagsagana kadigiti karton nga isu ti pagturugan da. Inyawat kanyak ti babae ti dakkel a karton ket kunana nga isukan no ti pagturuga. En baka asin na pay nga nuwen ken mabalin ket bantayak ti anak na tama panagdigos. Ket into no makadigos, siyak to kanumet ti mapan Manong ko. No kalikagom mo ti makagatang kariti di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan ti gilubing ken nagtutubo, daytoy ti turungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilyan nga gowns digit babae kastamit ten digit ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kariti cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad digiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken iso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos.
kung saan ang panlasa mo ay concern ko. Siguradong kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos Lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming Juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Level up your Lechon Manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nuot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, mapaparize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan. Umunang arabi nga maturuga kiti sirok tirangtay manong Robert. Umunang arabi nga saan ay mismo nga iti balay nga nakayanakak ti pagturuga. Nalagit ko ti inak. Kumusta nga tan ni mama? Sa pulid na mata. Kuna kitinakim ko. Sa kumitlasong batan nga, siguro kit saan. Siguro kit ragsak na pa yan nga maawahan na kitip puder wano sino na. Ngamin gat kas kunana. Siyak ti buwis iti tibiyag na. Siyak ti malas. Siyak ti nagdupuran ti amin na malas nga paspasarin na. So nga muksan na kasapulan ni mama. Gaputa garubos digiti luwak bayat na nakaiddaak. Nagsikigak nga limikod kadagiti agina manong Robert. Nagtuloy ti panagar-arubos digiti luwak. Ngem malaglagit kumitlat ti ina. Kinagpaysunan no pay kasano ti kadakkel ti sakripisyo wenno panangdangdangran na kanya. Ngayon turturid ko ti naondaya panawe. Ay ayatik ti ina. Bigbigit pay laeng nga utang ko ti biyag ko kinkuana. Laeng manong Robert. Saan ko man laeng nga ammo no anya tinang balkot iti biyag ko wenno kinatao. Saan ko man laeng nga ammo no apay nga kagurgura na ti ina. Agingga nga nagsanek iti panunot ko, sino nga tangamin ti amak? Saan met nga ni paparukit ti amak kaputa ti apelyedo ni mama ti ususarek? Ken maibagbagan ni paparuki nga sa anak nga anak. Nga siyakit pa nagsen, edi pa nagtrabaho na nga mang suporta rin ti pamilya. Wenno ken ni mama. Gaputa palpalamutin na ti maysa nga tao nga saan met nga nagtaod ken ko ana. Saan na ka nakapuon o nakaturo iti nagpatnag nga nang panpanunot iti kinatao ti kina siya sinok manong Robert. Agingga nga naradaw ko nga bimangon ti babae ngem matmaturog pay laeng ti anak na.
Pinikpik na ti abagak, gaputa nakasikiga ka nakalikod ken kuana. Nagtimek ket kinunana nga, bantayak kano ti anak na. Bantayak tamapang kano gumatang iti pamiga. Nagtungedak met. Entugaw ko nga rod, Manong Robert, ket kinitkitak ti maladagaw no ubing, nga matmaturog. Nakakagay deto iti kaslatwalyangem, basit nga naiparabawlaeng iti mismo nga saka na, aging gana iti labes, iti siket na. Nagasat ka nga ubing. Nagasat ka tadati na mamang ipatpatigin ka. Kastoy man ti sitwasyon ti biyagyo. Saan na ka nga isina? Saan na ka nga panawan? Wano saan na ka nga papanawan? No, pwede di mo pa'y kabalinan ti pumanaw. Nakagasgasat ka. Nagasgasat ka nga adayong iti siya. Data tilinaon ti panunot ko ket nang rugi manen ti panagarubos ti luwak. Edi mapasungadak ti babae, pinunas ko ti luwak ka ti matak. Naragsak ngay masideg kininyawat na ti kape, Manong Robert. Mas daawan ako sa dinno tinangalaan na iti kape. Dahito'y ket nakaikarga iti plastik nga baso. Ngem saan met nga di kiti aggapo ka iti fast food chain. Sige, agkape ka. O, ada ginatang ko apandisan. O manay deto yung para kadata. Inni mapiraso deto. Mangibasa akto met iti. Tinapay wano iti pandesal iti kape ket ipakakoy ti anak mo. Mangkan. Nagtung edak. Nagyaman ak. Kabulon ti panangapros ko iti agong ko gaputa. Kaliplipas ko idi nga nagsangit, Manong Robert. Kalpasan ti panagkapemi nakaringmit ti ubing, ket kas kinuna ti babae. Inbasana ti pandesal iti kape, ket insubo na iti anak na. Naragsak met ti ubing nga nang namnam, iti nabasa ti kape, wenno na ibasa iti kape, na isawsaw iti kape, a pandesal. Kalpasan na, inyabaw lang naman ti pangikargaan na iti ubing, ket ditoy nga, inkarga na ken kaslaob ba na, Manong Robert. Sinenyasan nak na sumurutak, insenyas na pa'y nga tibag nga agigamak ket ibatiklatan ken iparabaw ko ti karton niya nagiddaak. Titiayan di kiti arwaten damit. Gaputay so tibilin na pinatik da ito'y. En baga na nga mapan kami iti tiyandaan, Manong Robert. Ket dito'y nga agdawat iti limos. Kabsat ko sinurot ko nga rod ket kasta unay nga panagpakaasi wenno panagsinyas na. Panagsagid na, tapnon ti kasta ikande ti limos. Adda di kiti mangted, addamit di kiti makasuron. Adda pa'y di kiti agtanabuto ba mangibaga, di ka kumamit agpanom. Kasla mabaina kasumursurot keng kuanay ti dedi nga gundaway, ngem makitak nga isuti, mabali na makaproteher kanya. Wenno makaisuro kanya, iti pangalapkapan, wenno pangalaan iti pagbiag. Aging gakabsat nga jak napupuhutan ti bagi. Ket intayak met din ti dakulap ko, kadagiti masabak ko. Wen mano, at damit ng ted, damit saan. Kasta tinubrami aging gay ti pangaldaw, kabsat ko. Ket tirimalpas ti panagtsendaw ino panagpanamani, gimatang manen ti makan, ket napan kami nagsubli, iti sirok tirangtay.
Idi sirok tirang tay manong nga nangan kami. Ket dito'y kabsat nga, binilin nak ti babay. Nga, bantayak kano ti anak na tay so ti rumwan. Saan nang imbagan sa dinno ti papanan nang impunana nga, nayunan na ti sapul na, itay biga. Nagtung edak, wen kabsat. Nagtung edak, kabuta maasyanak met iti ubing nga may sursursur, iti kanag, wino iti init. Aglalo iti edda kami ti tiyandaan, nakapudpudot ka na dulig iti tao. Nga, ure kami laglinglinget pakairamanan ti ubing. Dito'y kabsat nga, nagayayam ti ubing, bayat nga awan ti inana nga sipsiputak wenno banbantaya. Napatugaw iti mismo nga karton. No naduma ket tumakder. Ngem. Tingtingilek ang manganta may dasi ngamin ket kaslag sursuro pay laamag na. Mano pa. Aging kakabsat nga inyedda naman iti karton ket ininot nga naala na ti turog na. Kupway ti jakpan nakaturog iti umunang arabi nga pannaturog mi ti sirok tirangtay manong Robert. Gaputa nakaturog met ti ubing nga bantaya. Inukrad ko met nga ti karton nga nagyabda aki di rabi. Ket ditoy nga inyuyad ko ti bagi. Madamdama pa'y kabsat jakon na puutan dagiti simaro na pasamak. Gaputa naalakon ti tuturuga. Pasado alas 3 nga tan, gaputa. Dandanin mapan iti, lilimnekan ti init. Iti day di agundaway. Nakariingat ngem matmaturog pay laeng ti ubing. Ngem saanen nagbayag, nalukag deton. Kung inot ngem yukrad na digiti matana, kaya di makita nakabsat. Kasla, agduduano, apay nga siyak ti mangbambantay kenpan. Kasla damdamagin na no sa dinno ti ayan ti inana. Binangon ko dito yung ngayon patugaw, ket edi makatugaw, imisem. Anyan nga nagsingtet nga ubing. Saan niya kaskarili sa bali nga ubing, agib-ibit ko man, when wag sang sangit. Kinasarsaritak ngayon bagak nga orayan mi ti inana, gabutad dalaing tinapanan na. Awan met tinagbani na sungbat na, ngem minatmatmatan na. Minatmatmatan na kabsat aging nga, inyawis ko ti, wenno, inalak ti ima na, ket kasla arig na inyawis ko nga magna kami. Gaputa nakitak nga damit iti tsinelas, iti mismo nga yan digiti arwaten na. Insuot ko ti tsinelas, nga iti likod na kitang dagarter tapnon saan na nga maikat. Kinibin ko deto ngayon pag napagna iti kadaratan, kabsat ko. Naayayo ti ubing, agkat katawa bayat ti pampanag nami. No daduma ket paspasan mi ti magna sa aktuag sardeng, ket adadda nga agradsak wen numaragsakan. Agingga nga narikna ka na bannok, manong Robert. Dito'y nga itugawnan nga dinan kayat ti magna. Inalak ti ubing, babayan iti panangubak, iti panangigem ko iti, agsumbangi rakilkilina, ket inpasakay ko iti mismo nga sikit ko, nga kas ti agubba iti ubing, manong ko. Dito'y kabsat nga nariknak, ti panangipateg iti maysa nga tao, nga arig na siyak ti ina, ket isu ti anak ko, nga rumbeng nga ikak iti proteksyon, ken tungpalik no anya ti kayat na. Banag nga kasla mariyar ni manen, iti pakasaritaan, wenno ti paspasarik, wenno nagpasarak iti sidong, ti inak ken ti nariingak nga ama.
ubing nga uba-ubak nga mapankuman iti pwesto nga pagturturugan mi, nasabat ko ti inana, when no sumabatin ti inana. Imisem detoy, dinamag na no saan mitlay nga nagsangsangit when no naglukluko, ket inbagak met niya saan. Ngamin pag napagnak tapno, mailiwliwag na ti mabali na pa ng sapul na kenkwana. Nagyaman ti babae ken kinunana nga mapan kami ni ti pwesto mi gaputa, adain sang petnan niya makan, nga detoy ket pangmalemmin manong Ruben. Anusan mi kanon, turay di masapa nga mangan, tapnon ti kasta, adamit laing pangip-ip mi ti bisin mi, kapsat ko. Dito'y manong nga, naglalanglang kami kas may sa nga pamilya, nga nagsasango manenanangan, iti ginatang na apansik. Ngayon iti day di agundaway saan niya soft drinks ti inala na, no diket danom pagayam ko. Nadanon ti rabii, naturog kami manen, iti sirok tirangtay. Kasla saanen nga, umapay nilagip, iti inak, iti dede agundaway. Naimas ko tinaturog, ken nasapa nga naalak tiriridepak, manong Robert. Tingnan nga ta ti rabii, iti, nadlaw ko abimangon ti babae, when kabsa. Bimangon ti babae ket nagtugaw iti abay ti anak na. Bimangon akmet ket nagtugawak sinango. Apay nga saan kayo matulog? Sana ka makatulog. Managlagip ko di idwapay nga anak ko nga imbatik ti lugar ni. Adapid mo nga anak ko. Asin mo ti mga iwan ka nakwala. Dadagkaldan. Adamit ti kabsat ko. Tunggal tawin nga umay kami ti deti nga lugar tapno agpalaman. Ento numalpas ti Paskwa, agawid kami man. Kasla umay kami laing makipaskwa. Balikas na. Kayat nang sa uwan. Numalpas dun ti Pasko. Pumanaw dan dito. Asin ko matapay ti katuwang. Agnaedap to nga tanga may say ni deti sirok tirangtay. Kinuna kitinakem ko, manong Ruben. Daytoyen tinururan iti gisem kaniti daan na lugan wenno di mauawagan iti vintage car. Naglukaten ti DRT Auto Restoration manipod iti multi-awarded nga tagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga ramiden dati panakaisubli ti husto alang ati lugan nyo manipod kawen nga rimwarti modelo na. Eksperto di kalidad nga trabaho manipod ka di empleyado. Malaksit iti data, ijaya na pa iti panakatarimaan iti modelo ang lugan nyo itinayin kalintigan na presyo. DRT Auto Restoration maniko diti kadaanan aging ganin ni kabarwanan na modelo inda atensyonan. Ngarod ka kailan, mapantayon iti DRT Auto Restoration. Kukwakin matmatunan ni Mr. Danilo Torres tinangyalat iti kangatuan nga pamadayaw iti kaudyan nga MIAS 2022 Wenno Manila International Auto Show. Masarakan ti DRT Auto Restoration iti Biak na Baduy Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Kabigatan na manong Robert, ti sango ti may sa adakkel a groceria wenno department store kayan ni.
Dito'y manen niya inaramid ti babae, ti kas ti aramid na iti tiyandaan. Kadag iti sumrek ken rumwar. Sagiden na ida, sana itayat ti dakulap na. Binilin na kasan kong aramiden ti araramiden na gaputa. Amangan tamabain na kung nadadig ti makabigbig kanya. Gaputa muna nga asiriglaing ti ili agapuang. Isu nga, isu dalatan niya agina, tinangaramid iti detoy. Sumursuro takmet latano sa dinno ti papananda. Agingga nga nakigtuta kidi adda, mangiggem iti takyag ko, Manong Robert. Guyuden nak ti lalaki, ngem nasiputan nak ti kadwak nga babae nga mangkin ubana ti anak naket. Iniggaman namet ti may sa atakyag ko ken kasla ingaran na ti lalaki nga mangguyod kanya. Dito'y nga inyangad ko ti rupak, nabigbig ko ti lalaki amang guyod kanya. Wen kabsat, ni Papa Roque, Manong Roberta. Idi mangeti, babae nga inawaga kiti Papa Roque, ken mas daawak, idi panangguyod na kanya. Nagkalma ti babae ket dinamag na no amok. Nagtungeda. Dito'y nga nagsarita ni Papa Roque ket kastoy di balikas na. Api nga ka dito'y. Ano ito bra? Api nga pinanawam tina. Jak sumungbat. Agingga nga nagdamag manen. Ken adda iti nagbali na balikas na nga siguro ket dinangran na kamanen. Siguro ket sikat nang ibutuunan na iti pungtot na gabi di papanaw ko iti silong niya. Kaya't kang makasarita. Kinunana. Simurot ti babae idi kibinen nak nga ipanit ti igit ti kalsada. Keninbagana nga mas nasesaya at numpang kami iti napinpintas nga lugar. Dito'y kabsat nga napang kami iti abay ti simbaan. Iti ayan ti kayo ngay muna nga nanganan mi nga nagsasango iti kadwa ka babae. Dito'y nga kinasarita nak ni Papa Roque. Siguro dumawatak ken ti pamakawan. Naibuyog iti inam ti pananggurak ken katina. Amok na awan ti basol mo. Ngem naibuyog aklay. Saan niya kayat ti inam nga da tao nga mangipatigken ka? Kinunana. Anya ti kayat yung asawang papa? Api nga di na kayat nga da mangipatigken niya. Dumngeg ka ta salaysayek. No anya ti pudpudno nga nang balkot iti kinataon. Yumi. Papagayam sante nga may lipas nga may basa dahil surat nga nakaypalaunan tinapalabas iti biyag ni pagayam tayo yumi. Into nubigat papagayam padaanan nyo. Anya ti pudno tin bilang na nga ama iti pudpudno a kinatao na. Agdadanggay tayo into nubigat para iti panakituloy may basa dito na surat dituyin papagayam nga pumakada kami para iti programa tayo tinapalabas. Dahil iti pagayam yun ni Robert de la Cruz. Iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Ibati mo yun tinatalina ay nga malem ti biyernes yo amin na sangapada, agyaman kam tingkay panagdingig ken panagbuya. Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ken panakapaay. Anangasot ken liday, ket naibuyog sa innek, ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong, umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken na sa masugat. Tinapalabas.